ning na, chyum mungga langai mi hti yu nngai, Shakawn Kungdawn 103. Nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u, nye a kraw lawang mahkra e, shi a chyoi pra ai amying ningsang hpe sha-a nga mu. Ya ndai hkying ten hta, dai ni sara ma da da ai chyum mungga hpe woi awn hti ya na matu, shayi sha Lapang Htoi Pan hku na e woi awn hti ya na hkying ten re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 127 daw kaji 3 kaw na 5. Yu mu, Kasha Kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kang a nsi nai si shabrai zawn rai nga ai. Share wa a lata na pala zawn praram yang na shadang sha ni rai nga ma ai. Shi a pala nlung dai hta jahpring lu ai wa gaw a nga ai. Ndai chyinghka e wunlawng ni hte gaw tsun yang, shanhte myit kaya kahpa hkrum na ma ai n rai, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai re, ndai zawn re, san seng chyoi pra ai Lapang nhtoi, ma ni a nhtoi hta Karai Kasang a mungga hpe grai majan na ahkying aten ahkaw ahkang jaw nna, Karai wa hpe shawng nnan chyeju shakawn maga ai re, aten ahkying jaw na, buga kawngsi hte numsha ni yawng hpe mung grai chyeju dum sai re, ndai shawng nnan hpyi la ga. Chyeju dum wa ai, htana si hta mung pyaw e Karai Kasang n-gun n-rai lu na, chyeju jan nhtoi, Laban npawt, san seng chyoi pra ai Laban npawt hta n-ga, ma ni a matu masat da ai nhtoi hta grau nna, na wa hpe kamsham ai kashu kasha ni hpawng jawng nna, daw jau lu ai hkawhkam hkam ra lu ga ai. Dai hta na wa kashu kasha ni ya aten hta Karai wa mungga ni hpe matut na hkam ra na re. Grau nna na wa shayi sha n-gup n-gau hku na mung, tinang ra hku n rai, dai chyoi pra ai wenyi lam woi hku na, dai sharai na hta n-ga, hkam la na hpung masha ni, na wa hpe hkam la kamsham ai sagu hpung masha ni yawng a myit masin hta mung dai asak hkrung ai mungga hpe mai kaja hku hkam la nna, Madu a nhtoi hkum ngau shagu byin bai shangun ya mi ga, ngu na, hkye hkrang la Yesu mying nsang kamhpa let, hkying ten mahkra hpyi hpyi ap da ga Karai Kasang hte wa ni. Amen. Anhte mungkan hta n-ga ndai American mungdan kaw sha anhte yu ga nga yang, ning hte ning kashu kasha ni sen 15 lahta sat kau hkrum ai, kanu a hkri kan kata kaw nan sat kau hkrum ai ngu ai hpe anhte mu chye lu nga ga ai. Hpa majaw anhte dai hku byin a ta ngu hpe anhte bai myit yu ai shaloi gaw, 127 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 3 hpe anhte chye na hkawn hkrang ai lam n lu ai, n nga ai majaw rai nga ai. Hpa majaw ta nga yang, kanu a kan gaw hpa majaw anhte shinggyim sha asak mungkan ntsa de rai n du ai ma ni a matu, hpa na lup wa kawng ni tai mat ma a ta ngu ai hpe anhte myit dat yu ai shaloi gaw, Karai Kasang a sak hkrung lam, Karai Kasang jaw ai sutgan ngu ai hpe anhte n chye na ai, mungga hta rawng ai Karai Kasang a nhtoi ngu hpe anhte n chye na majaw ndai lam byin tai mat wa ai. 127 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe anhte chye na hkawn hkrang ai kashu kasha ni, Karai Wa hpe kamsham ai dinghku nu ni mahkra gaw ndai lam byin tai wa na n rai nga ga ai. Hpa majaw ta gaw, kashu kasha ni gaw gade ram manu dan a ta, anhte kashu kasha kanu kana kawa tai ai ni gaw grau na chye na nga ga ai re. Ma ni a nhtoi manu dan ai lam hpe ndai gara hku na anhte hkam sha nga ta ngu hpe bai myit dat ai shaloi gaw, ma ni a manu dan ai lam hpe chye na ai ni, yawng hkra buga hpung dum nta masha ni, mare mungdan shagu hta ma ni a matu gaw, ma ni a nhtoi ngu na grai kabu gara ai hte hpawng kaba ni galaw na, dai ni na zawn zawn yang yang gaw, ndai ma ni hpe anhte shagrau ai hku na galaw ya nga ai hpe anhte gaw mu mada lu nga ga ai re. Dai hpe Shakawn Kungdawn 127 lang na Shakawn Kungdawn hpe ka ai Dawi wa gaw, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kana ntsi naisi shabrai zawn rai nga ai, nga ai, ndai chyum daw hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang jaw ai sali wunli sutgan gaw anhte kashu kasha ni a matu dawdan n lu, manu hpu dik htum ai ngu ai hpe anhte mu mada lu nga ga ai re. Dai majaw, anhte kanu kawa ni hpa galaw ra a ta ngu hpe anhte bai myit dat ai shaloi gaw, daw langai hku nna, ma ni hpe anhte kabu gara hkap tau la nga ga ai re, alung ala hkap tau la nga ga ai. Hpa majaw anhte kabu gara hkap tau la nga a ta? Ma ni gaw Karai Kasang jaw ai kashu kasha ni rai nga ga ai. Karai Kasang n jaw ai rai yang gaw, anhte hpa mung mungkan ntsa sak hkrung na matu, nsoi nsa hkum tsun, hpa pyi anhte hta ging dan ai lu na ai n rai nga ga ai hpe anhte myit dum na nga ga ai re. Ma ni manu dan ai lam hpe anhte gara hku sakse madun ta ta ngu hpe anhte bai myit dat ai shaloi gaw, mungga hta mung grai na matsun madun ai hpe anhte mu lu nga ga ai re. Ma ndai ni gaw kaji ai rai timung, lani hte lani kaba gaw lakung kyang wa ten hta ningbaw ningla byin tai na kashu kasha ni rai nga ga ai. Gade ram ma ni manu dan a ta ngu hpe anhte bai myit dat ai shaloi gaw, ya ten hta ma ni hpe, hpa n ra sha kayat zingri adup taw shaloi, makau kaw na yu na myit n pyaw lawm ai, hkam sha lawm ai ni hkra sha rai nga ga ai. Ma ndai ni hpe zingri taw ai ni zawn zawn, re rip taw ai ni hpe mu ai zawn ni rai gaw, ra mi rai u ga ngu na anhte koi yan mat na masha kadai mung anhte hta n nga nga ga ai re. Manu dan ai ma ni hpe makawp maga mayu ai masha hkumau shagu rai nga ai hpe anhte ni myit dum na nga ga ai re. Ma ni a manu dan ai lam hpe anhte myit yu ga nga yang, ndai, gara hku na anhte ma ni bai bai makawp maga ra a ta ngu yang, 127 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 1, 2 hta, Karai Kasang gaw dinghku hpe gara hku gaw de da ta nga yang, dinghku hpe anhte shinggyim myit ra ai hku mai kaja hku nna, gara hku mung n lu gaw de nga ga ai. Ndai dinghku hpe gaw Karai Kasang sha n lawm ai dinghku gaw anhte a matu gaw hkrat sum na lam de law law byin wa hpe mu mada nga ga ai re. Dinghku ngu hpe myit dat shagu gaw, anhte Karai Kasang n lawm yang hpa mung n byin ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang n lawm ai hku na mung, dinghku grai law hkra mai gaw de mat wa ai, anhte mu nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang n lawm ai dinghku gaw hpang jahtum e hpa byin mat ta ngu ai, bai yu dat shaloi gaw, hten run hten za ai maga de law law mu mada lu nga ga ai re. Karai Kasang lawm ai dinghku re ai rai yang gaw, grai pyaw ai, masha man e grau nna kasi madun lu ai dinghku byin tai nga ai hpe, anhte mu mada lu nga ga ai re. Anhte dinghku hpe gara hku na sak hkrung ra ta ngu bai myit dat ai shaloi gaw, anhte ra saw u shawng gaw dinghku mung anhte n mai gaw de mat wa nga ai re. Karai Kasang hpe anhte up hkang shangun ra nga ga ai. Hpa anhte shinggyim masha ni byin chye gaw hpa baw rai ngu ai hpe, tinang byin mayu ai ni hpe sha yawng hkra i, asi palen ni soi da ngu ai hpang she anhte ni n hpyi, dai hku galaw chye nga ga ai, rai timung, kaja nga anhte myit dat ga yang, anhte hpa mung rai n galaw shi kaw na, Karai Kasang kaw shawng ap ra nga ga ai re. Lama ma anhte ni kalang nga, anhte hta mung byin chye nga ga ai. Anhte byin mayu ai ni, mahkra hta gara hku galaw na, dai ni hpa galaw na, hpawt ni hpawt ting ni hpa galaw na, ngu na hpe yawng hpe anhte ni gaw dai ni shawng galaw ngut ai hpang she, shi anhte hpe shaga na, shaga na she, anhte ya ndai hku galaw na, ngu na hpe kyu hpyi chye nga ga ai. Kaja nga gaw, anhte a Hkristan dinghku hpe bai myit dat yu shaloi gaw, anhte dai hku n mai galaw nga ga ai. Hpa pyi rai n myit yang, anhte na i, ndai program ni hpa mung rai n galaw hpang ai shi kaw na, Karai Kasang hpe shawng ap, Karai Kasang hpe shawng ga shaga na ni, Karai Kasang kaw na mahtai la ngut ai hpang she, anhte magam bungli hpe galaw shachyen shada mat ai wa rai yang gaw, masha ni hta laklai nna awng dang ai lam hpe anhte lu la nga ga ai re. Hpa majaw Karai Kasang gaw kashu kasha hpe jaw a ta? Hpa yaw shadawng shada majaw anhte hpe jaw a ta, ngu hpe anhte bai myit dat yu shaloi, kashu kasha n lu ai rai yang, anhte ja gumhpraw, anhte prat tup tup tam da ja gumhpraw sutgan ni gaw, dinghku dum nta masha ni, buga hpung, myu hte mungdan a matu rai timung, anhte ndai kashu kasha n lu ai rai yang gaw, ndai matut na grin na lam anhte hpa mung n nga ai hpe anhte mu mada lu nga ga ai re. Kashu kasha ni lu yang she, anhte prat tup pyi shaning 20, 30 tam da ai ja gumhpraw sutgan, dinghku, buga hpung, nawku hpung, mare hpung masha ni mung matut nna grin wa lu na hpe anhte mu mada chye nga ga ai re. Dai hta n-ga, anhte bai myit dat yu shaloi, anhte kanu kawa ni myit sawn sumru da ai, buga hpung kaw na galaw da ai, hkrang madat ni, myu hte mungdan a matu galaw shachyen shada da ai mu, magam bungli ni hpe bai yu dat ai shaloi gaw, ya dai ni anhte na gaw nga taw nga ai, kanu kawa ni a lata hta n nga ai hpe anhte myit dum chye la nga ga ai. Hpa majaw da nga, anhte gade mi ram, ndai plan ni soi da rai timung, lani mi dan, hte da gaw galu kaba wa na ma ni a ndai lata hta sha rai nga ga ai re. Ma ni n lawm ai rai yang, ndai ma ni galu kaba hkum kyang wa ai jan hta, anhte ma ni, ndai ma ni n nga ai rai yang gaw, anhte a yaw shadawng shada lam ni mahkra gaw kaman ni na sha, hkaw kau ai hte bung na hpe myit dum na nga ga ai re. Dai majaw, anhte matut na, Dawi hkawhkam gaw dai hpe chye ai majaw, shi Karai Kasang jaw ai, shi atsam rai hte gaw de da ai, Yerusalem mare bunghku ni, dum nta, mare ni mahkra hpe matut nna, yu lajang lu na matu gaw, shi a kasha rai nga, Shawlum hkawhkam a marang e sha, shi a nhtoi hpe, shi a mying, myu hte mungdan a matu bai shagrin lu ai hpe shi mu mada ai re. Karai Kasang jaw ai kashu kasha ni manu dan ai ngu ai hpe shi chye na hkawn hkrang ai a majaw, ndai 127 lang na Shakawn Kungdawn hpe shi ka da ai hpe anhte mu mada lu nga ga ai re. Dawi hkawhkam gaw, hpa majaw ndai kashu kasha ni hpe sutgan saling ni hku na bai matsun madun da n ta, ngu let bai yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw manu dawdan n lu ai ndai sali wunli rai nga ai ma ni a marang e sha, lam shagu hta nhtoi jahtoi lu ai, ngu galaw mat wa ngu hpe anhte mu chye nga ga ai re. Ga shadawn Chyum laika kaw bai nhtang yu dat shaloi gaw, ndai Israela amyu masha ni hpe ndai Karai Kasang gaw Hkanan mung hpe jaw na nga shaloi, shi gaw ga sadi hpe jaw tawn da ai. Rai timung, ndai anhte jaw da ai ga sadi hpe anhte hpa baw hte bai matut nna hkan nang hkan sa la a ta, ngu bai myit dat yu shaloi gaw, ndai Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hku na anhte shadik shatup let matut nna hkan nang sa wa hpe anhte mu mada lu nga ga ai re. Karai Kasang kaw na anhte ma ni hpe hkam la ngut ai hpang, anhte matut nna, anhte Karai Kasang hpe hpa bai nhtang jaw la a ta, ngu hpe anhte bai myit dat yu shaloi gaw, nambat langai, ma ni hpe Karai Kasang ra ai hku anhte sharin chye ra nga ga ai. Kalang na anhte shinggyim masha re ga hte maren, anhte kanu kawa ni gaw ma ni hpe tinang ra ai hku, tinang byin shangun mayu ai hku, tinang a hkrang kata hta sha anhte kanu kawa ni gaw kasha ni hpe sharin chye nga ga ai. Rai timung, anhte a matu ahkyak jahtum gaw, Karai Kasang gara hku yaw shadawng shada ai, Karai Kasang anhte hpe ndai ma ni hpe gara hku sharin shaga shangun nga ai ngu hpe, anhte myit dum let, galoi mung ma ni hpe mungga hte maren anhte hkawm sa ra nga ga ai. Ga Shakawp laika daw ba 22 kaji 6 gaw, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang pyi lam yit na n rai nga ai, ngu hpe mu mada hte maren, anhte ma ni hpe mung hkra hku sharin na a ta? Mungga hte sha sharin mai nga ai. Ya prat gaw galu kaba, grai galu kaba wa hte maren, ma ni mung, kaga, tara maigan amyu masha ni law law hte hkrum katup ai ten hta, shanhte hta kalang lang gaw Karai Kasang ngu ai hpe shanhte n dum nga ai. Dai hpe anhte kanu kawa tai ni gaw, nhtoi htoi kaw na kadai hte dai n shaga shi yang, Karai Kasang hte aten la chye lam ni, anhte kashu kasha ni hpe sharin ra nga ga ai re. Anhte ni pyi, anhte tsawra ai ni hte Kadai chye dai ni shaga yang, anhte nhtoi htoi wa hte, anhte tsawra ai ni shada da hkrum yang, shada da tsawra ahkang ni hte shaga yang, anhte hta myit hta atsam di grai pyaw nga ai zawn, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang, anhte hpe yaw shadawng shada let hpan da ai Karai Kasang hte shawng nnan anhte ga shaga ra ai ngu hpe myit dum ra nga ga ai re. Anhte nhtoi htoi kaw na Karai Kasang hpe aten n jaw sha, sak hkrung mat wa ai, sak hkrung lam gaw, anhte a matu shani tup kaman na sha rai nga ai ngu hpe anhte galoi mung myit dum chye nga ga ai re. Ehpesu laika daw ba 6 kaji 4, nanhte mung nu wa ni e, nanhte a kashu kasha ni hpe masin hkum shakawn mu. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maka nga mu. Anhte galoi mung ma ni hpe pawt ai shaloi gaw, anhte kanu ni gaw kalang na ma ni hpe mung pawt dat ai shaloi, anhte i tsun mayu ai ni mahkra, anhte kraw lawang hta mi n nga rai timung, ma ni hpe pawt mat ai majaw, anhte masin hta rawng ai ni mahkra, ma ni hpe anhte chye tsun nga ga ai. Anhte kanu kaw ni mung galoi mung sadi ra gaw, ma ni hpe anhte tsun mat wa shaloi, anhte myit hta rawng ai, n kaja ai hku na ma ni hpe n sharin ai sha, anhte a n-gup n-gau hku na pru mat wa ai ga si gam wa mi gaw, galoi mung Karai Kasang ra tsaw n sharawng ai mungga hte sha shanhte hpe sharin shachyen ra nga ga ai re. Kalang na ma ni gaw shut ai du wa rai timung, nang gaw dai hku shut ai ngu na mara n tsun ai sha, aw ma ni e, ndai hku byin yang gaw, ndai hku galaw mat yang gaw, ndai hku byin ai ngu ai galoi mung, n kaja ai galaw mat wa ai marang e, shi bai byin wa na manghkang, bai lu la na mahtai hpe galoi mung ma ni hpe shingdaw nna anhte tsun dan ra nga ga ai re. Nambat lahkawng hku na ma ni hpe anhte bau rai nga ga ai re. 1 Timohti laika daw ba 5 kaji 8 hta gaw, marai langai ngai tinang hte seng ai ni hpe n bau ai hta n-ga, tinang a nta na ni hpe n bau ai wa gaw, dai makam masham hpe nyet kau nna, n kam n sham ga ai wa hta grau nna n hkru nga ai ngu hpe myit dum lu nga ga ai re. Anhte hpe bai dawng, nambat masum hku na bai yu ga yang gaw, ma ni hpe anhte up hkang chye ra nga ga, control galaw chye ra nga ga ai re. Kalang gaw anhte ma ni hpe chye hku na kabai da mung n mai nga ga ai, hkungga lara chye na matu anhte ma ni hpe sharin ra nga ga ai re. Ya kalang anhte gaw kalang ma ni hpe shanhte galaw ai shut taw ai hpe mu nga ni nan pyi, anhte hta n gwi tsun ai aten ni nga, aw, ngai kanu mahtang, ngai kawa mahtang ma ni hpe sharin dat ai shaloi, ma ni a myit hta ngai hpe gara hku mi mu mada ma na kun ngu na, anhte kanu kawa ni gaw ma hpe n sharin ai aten ni mung grai law law nga wa sa na re. Rai timung, ma ni hpe gaw shut ai ten hta shut ai zawn, kabu ai ten hta shakut shaja, ningtawn ai ten hta anhte ningtawn ai zawn shagrau ra ngu hpe anhte galoi mung myit dum chye nga ga ai re. 1 Timohti laika daw ba 3 kaji 4 hta, tinang nta hpe atsawm sha up hkang nga nna, tinang a kashu kasha ni hpe pyi man ang ai hku hte chye chyang ai wa, chye hkang ai wa mung rai na ra ai. Dai majaw anhte gaw, ma ni hpe anhte gara hku sharin na ta nga, anhte mu mada ai arai ni hpe anhte ga shadawn tawn da ai zawn, anhte ni gaw ndai ma ni gaw mu mada ai hpe sha shanhte gaw kam ai rai nga ga ai re. Rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, n mu mada ai Karai Kasang, n mu mada ai anhte hpe galoi mung jaw ya ai, anhte ya n sa sa taw ai, n sa, n soi, n sa mung n mu mada nga ai. Hpa majaw anhte n sa lu sa taw ta ma ni, galoi mung ma ni hpe anhte hka san sa nna, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw mu mada ai Karai Kasang n rai nga ai. N mu mada ai Karai Kasang hpe anhte kamsham taw nga ai rai majaw, dai n mu mada ai Karai Kasang hpe kamsham ai yang she, anhte mai kaja ai. Aya, ga tara maigan ni gaw mu mada ai gawng ni hpe shanhte gaw ga shadawn tawn, mu mada ai, anhte, shanhte ni gaw dai makam masham hpe shanhte gaw dawk bang ai re. Anhte kashu kasha ni hpe anhte gaw n mu mada ai Karai Kasang a makam masham, Chyoi pra ai Wenyi hte anhte shanhte hpe sharin shachyen lam woi ya nga ai hpe myit dum ra nga ga ai re. Ma ni hpe sharin achyin shaloi anhte gara hku sharin na ta, ngu bai myit dat shaloi gaw, ya ten hta anhte mungkan hpaji law law hte, ma, anhte n sharin ai rai timung, makau grup yin mu mada hku na shanhte gaw mu ai hte, na ai hte, shanhte hta chye chyang lam ni grai hpung kyang hte anhte mu mada nga ga ai re. Dai hta anhte kanu kawa tai ai ni gaw, grau nna tinang lata hta aten tup nga ai, anhte hte grau na ni htet ai gaw, anhte kanu kawa ni sha rai nga ga ai re, ndai ma ni hte. Dai majaw anhte gara hku sharin na ta, mungkan ja gumhpraw sutgan hpaji ni hta anhte shanhte hpe mai kaja ai hku, masha ni hta grau nna ningtawn na hku anhte sharin ya ai hta, anhte Karai Kasang a kasha rai nga ai Yesu Hkristu a htani na, htana asak hpe anhte gara hku lu la na, Hkristu a marang e anhte gara hku sak hkrung na ngu ai hpe anhte hkye hkrang la lam hpe ndai kaji de kaw na anhte gaw tsun dan ra nga ga ai re. Ma ni gaw grai naw kaji e kaba wa jang, shi hkrai shi rai wa na re ngu na, anhte kaba ten du hkra anhte la taw nga aten n rai sai. Kaji e ten kaw na anhte gaw ma ni hpe Yesu Hkristu a galaw ai magam bungli ni, Yesu Hkristu wudang hpang ntsa si hkam ai gaw, anhte a matu gade manu dan ai re. Shi a galaw mat wa ai magam bungli a marang e, dai ni, Yesu Hkristu machyi makaw hkrum lai mat wa sai, kaya kahpa hkrum lai mat wa sai, roi rit hkrum lai mat wa sai, mahkra gaw, dai ni anhte a matu re nna, ma ni hpe kaji ai ten kaw na anhte sharin ra nga ga ai re. Dai, shanhte kaji ten kaw na dai Karai Kasang a kamsham lam, anhte kraw kata hta shanhte hta rawng mat yang she, kaba wa shaloi, kaning rai du hka jang jau, ru tsang ai amyu myu hkrum wa ni kaji ren ai hkrum wa rai timung, galoi mung shanhte a kraw hta asak hkrung ai Karai Kasang ngu ai hpe myit dum nna, shanhte shut mat wa lam de du yang, nhtung rai, anhte galoi mung mu chye na nga ga ai. Dai pala nhtum gaw, anhte ni gara hku galaw da nga, dai pala nhtum hpe gaw anhte ni gaw mungga hte sha, pala nhtum ma ni hpe mung dai mungga hte anhte sak hkrung yang she, pala nhtum gaw anhte pala ni bang na grau na makawp maga lu zawn, mai kaja hta anhte mai jai yang mat na hpe mu da nga ga ai. Ndang pala ngu hpe anhte bai myit dat shu re. Ndai tinang hta hkan na, tinang hte hkan na she ndai pala, ndang pala hpe anhte ni gaw mai jai lang nga ai. Ndai anhte gap dat ai i, ndai pala hpe anhte gara hku jai lang ai ngu ai hpe, anhte dai pala jum ai wa a ta hta sha anhte rai nga ga ai re. Ma ndai hpe anhte ni gara hku jai lang na, anhte gap, ga shadawn anhte ndai pala hpe gap dat ai shaloi, gap dat ai wa chye gap yang she, dai pala gaw tinang kaw bai n hkang hkra na lam n nga ai. Lama anhte gap dat ai lam, anhte atsawm sha shi na hkrang hpe n chye sha gap dat ai rai yang, tinang gap dat ai pala gaw tinang hpe bai hkra chye hpe myit dum ra ai. Dai hte maren sha, anhte ma ni hpe sharin ai lam hta rai timung, anhte ni atsawm sha, ma ni hpe jum chye ra nga ga ai. Mungga hpe npawt da na jum chye ai shaloi she, ndai ma ni gaw kawng kyang nna, Karai Wa a man e, masha man e, myi man hte na, grai na akyu rawng ai kashu kasha ni byin tai wa na hpe anhte myit dum ra nga ga ai re. Lama anhte n chye jum ai rai yang gaw, ma ndai ni a marang e sha anhte kanu kawa ni kaya hkrum na, buga hpung hta wa anhte hkrat sum na ni, law law hkrum na ngu hpe anhte ni myit dum chye ra ga ai re. Daw masum hku na anhte bai yu ga nga yang gaw, kashu kasha ni gaw anhte na matu laknak rai nga ga ai re. Mare chyinghka e gumlau ni hte gasat yang, shanhte kaya kahpa hkrum na, kaya kahpa hkrum na ma ai n rai. Ndai Chyum daw hpe anhte bai myit yu dat ai shaloi gaw, ga shadawn hku na anhte jau kawng i, jau kawng wa hku na anhte shi nang nga shan ni i, du, nang kaw nga du sa ni hpe shi gap na matu gaw, mi shi dai pala n lawm yang gaw shi gara hku mung n lu gap nga ai, nang shan ni hpe mung shi gaw shachyut n dep ai, sat kau mung n lu nga ga ai, rai timung, ndai pala a marang e sha, shi nang shan ni hprawng mat ya timung, tinang dai nang shan nga ni hpe i tinang ra ai, hpa mi rai timung shan nga lama ma hpe le, anhte hkra hkra lu gap nna, dum nta de anhte bai lu la mat wa na, akyu jahtawn ai hku na dinghku dum nta matu, malu masha sha, mu la ai sha, mu sha mai ni hpe bai tai wa na ngu hpe mu mada nga ga ai re. Ndai anhte buga hpung kata hta rai timung, anhte kashu kasha ni a shawng lam hpe anhte ni bai yu dat ai shaloi gaw, anhte galoi mung myit dum ra nga ga ai re. Kashu kasha ni hpe anhte gara hku shadum jahprang ra a ta ngu hpe, galoi mung shanhte a myit hpe anhte galoi mung san ra nga ai. Anhte ni gaw i, law malawng, anhte kaba wa mung, anhte kanu kawa ni mung rai sa, shanhte ni ra ai hku sha, anhte hpe, shanhte na hkrang kata kaw sha, anhte hpe tawn da let, anhte hpe lam woi wa hpe mu mada nga ga ai. Dai majaw ma ni hpe galoi mung, mai kaja hku na, dinghku dum nta, buga, mare mungdan hpe woi awn na shaloi gaw, anhte ndai pala hpe anhte yu, lang ai zawn, ma ni hpe mung anhte mai kaja ra gaw, mai lang nga ga ai re. Ndai hpyen dabang de sa ga nga yang gaw, ndai pala n lawm yang anhte a matu kaman ni lasha rai nga ga ai re. Anhte gaw du sa wa na hpyen ni, anhte gaw du sa wa na, anhte a n hkru n shawk ai, anhte hpe gumlau na, anhte hpe dang sha na zawn zawn ni pru wa rai timung, ndai hpyen gasat ai ten hta rai timung, anhte ndai pala ni n lawm ai rai yang gaw, anhte hta hkrat sum ma ni law law hkrum na hpe anhte mu mada lu nga ga ai. Ndai pala ni lawm yang she anhte ni, anhte hpe, anhte gaw du sa wa na hpyen ni mahkra hpe anhte ndai pala hpe, pala hte gap nna anhte hpyen hpe anhte lu makawp maga na ngu hpe anhte mu mada lu nga ga ai re. Anhte a sak hkrung lam hpe anhte bai yu dat shaloi gaw, anhte galoi mung shani shana hkawm sa wa hte maren, anhte ma ni hpe manu shadan e hkawm sa ra nga ga ai. Dai hta, anhte dai ni na mungkan ntsa hpe bai anhte bai yu dat shaloi gaw, ya ten hta galu kaba wa ai, lam shagu hta rawt jat galu kaba wa ngu hpe anhte mu mada hte maren, dai hta, majan pa law law anhte kaw nga nga ga ai, shada da manawn masham majan pa, shada da i de gu laika hpa hte shingjawn hkat ai, majan pa, sut nga mu nga ai mai hte, kashun kashe hkat ai majan pa ni grai law ai hta, anhte wenyi majan pa ngu gaw anhte hta grau ahkyak nga ai re. Sak hkrung ai laman, anhte hpa majaw ndai wenyi majan pa ahkyak a ta ngu bai myit dat yu shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe hpan da gaw hpa baw rai, Karai Kasang anhte hpe hpan da yaw shadawng shada lam gaw hpa baw rai ngu hpe anhte bai myit dat yu shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe hpan da yaw shadawng shada lam gaw, shi hte htinglu htinglai na matu rai nga ga ai. Dai hpe anhte shinggyim masha ni gaw kalang malap chye nga ga ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai na aten hpe anhte jaw na malai gaw, kaga, anhte mungkan pyaw lam hta len na sha anhte hkum chye nga ga ai re. Dai majaw anhte ma ni hpe ma, galoi mung Karai Kasang a wenyi majan pa de sa na matu gaw, wenyi hte anhte hpring tsup ra nga ga ai re. Anhte Hkristan ni malawng gaw, kanu kawa Hkristan tai majaw, anhte tai wa ai kashu kasha ni law la nga ga ai re. Rai timung, kaja teng dai ni, dai ni ndai ten kaw na gaw, anhte a kamsham ai makamsham gaw, kanu kawa ni kaw na lu la ai hkrinhtawng hku na anhte sak hkrung ai sha, kaja nan anhte a kraw kata hta, anhte a matu hkye hkrang la ai Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ra mu, anhte kraw kata hta rawng let sha anhte hkawm sa nga ga ai re. Kanu kawa Hkristan tai majaw, anhte Hkristan tai ai ngu ai sak hkrung lam gaw, gara kaw tim anhte awng dang ai rai tim, shi na, daw langai hta sha anhte daw awng dang ai lam hpe anhte mu mada lu na ga ai. Kaja nan Karai Kasang hpe anhte a baw tawn nna, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe anhte kamsham mu ai hpang, Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe anhte chye na ai hte, anhte a sak hkrung lam hpe dai Madu Yesu Hkristu hpe sha aten jaw ai rai yang gaw, tara maigan ni a man e mung, gade ram yak hkak jam jau hkrum hkra ai timung, mungkan hpe pyi kup lu ai kashu kasha ni byin tai wa na ngu hpe anhte galoi mung myit dum chye nga ga ai re. Dai hte maren, anhte a kashu kasha ni mung, ma ni mung, kanu kawa ni a tsun ai ga hpe mung, madat mara ra nga ga ai re. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji hta, ma ni e, nanhte a kanu kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai, nga tsun da hte maren, anhte kashu kasha ni mung, kanu kawa ni tsun ai ga hpe madat ra nga ga ai. Chyum laika hpa tsun da ai, anhte madat mara lam gaw, grau nna Karai Kasang ra sharawng, anhte Karai Kasang hpe sak jaw ai ja gumhpraw, sutgan, ahkying aten ni mahkra hta Karai Kasang anhte hpe ra tsaw hkawhkam gaw, shi tsun ai ga hpe madat na matu, madat mara lam hpe Karai Kasang grau nna ra tsaw hkawhkam ai hpe anhte mu mada nga ga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 7 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni gaw chye chyang ai a npawt rai nga ai, myit n grin ai ni chyawm gaw hpaji byin na hte sharin achyin ai ga hpe gang kau ma ai re. Dai majaw anhte ma ni, dai ni kaw na hkawm sa mat wa ahkying ten hta rai timung, galoi mung kanu kawa ni tsun ai ga hpe madat nna, mungga hpe anhte myit masin hta bang da let anhte hkawm sa rai yang, kaga tara maigan ni, Karai Kasang hpe n chye ai ni awng dang ai ngu hta, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni gaw, shanhte hta grau nna, ningtaw nna, galu kaba awng dang wa na re ngu hpe anhte myit dum chye na nga ga ai. Dai majaw, anhte kanu kawa ni mung, dai ni kaw na ma ni hpe aten jaw chye na, kashu kasha ni hte grau nna anhte myit hte hku nga chye na, anhte kanu kawa ni byin chye ai. Ma ndai hpe gaw, anhte ja gumhpraw jaw yang, ma ra ai lam ni mahkra galaw yang gaw, anhte kanu kawa ni lit gaw hpring tsup sai ngu ai hpe anhte gaw chye myit nga ga ai re. Ja gumhpraw ni gade jaw ai rai timung, shanhte ni gaw hpaji gade ram shanhte hpe sharin ya nna, shanhte ningtawn ai hku na byin tai wa ai rai timung, ma ni ra ai gaw kanu kawa tsawra sha rai, tsawra sha rai nga ga ai re. Dai majaw anhte kanu kawa ni mung, ma ni hpe ja gumhpraw sutgan, hpaji nyan machye machyang lam matsun madun ya hta, Karai Kasang a mungga hte sha shanhte hpe lam matsun madun ya nna, shanhte hte ni hten ai hku sha, anhte hkawm sa nna grau nna, ma ni a sak hkrung lam hpe tsawm htap ai hku na anhte ni gawde sa wa ga, ngu na, daram ni hte n-gun jaw mu ga ai re. Mungga hte n-gun jaw ya nga ai, Sarama hpe ma grai chyeju kaba sai hku re. Anhte